käes on teisipäeva õhtu ja ma olen nagu hull täna ringi jooksnud. Ma hullult tahtsin täna nagu kõike vlogida ja nii, aga ma lihtsalt ei ole jõudnud. Meil on täna siis NYX Professional Makeup esimese poe Eestis eksklusiivne avapidu, ehk siis blogijad, meedia, kõik sellised on kutsutud ja viimased ettevalmistused on alles tehakse, ühesõnaga mina käisin just Ülemiste WC-s enda riidid vahetamas ja meiki endale tegemas, et jaa. Aga ühesõnaga, selline tore päev on. Ma üritan nüüd mingid klipid teile saada. Ma käisin täna kusjuures esimest korda Tallinnas juuksuris, või noh, mitte päris esimest korda, aga ikka üle mitme aastast, et ma alati käin Pärnus oma juuksuri juures. Ja päris hea punase värvi sai. Natukene on tumedam kui mul tavaliselt, aga samas sügis, nii et mulle meeldib. Vähemalt on see nüüd ilus nagu ühtlane värv, mitte ei ole mingi, ma ei tea, mis asi siin peas, aga okei. Kell on 5:17 täpselt ja külalised hakkavad kell 6 tulema. Mul on mega kiire, ma lähen sinna ja loodetavasti näeme millalgi varsti jälle. Üritus on tehtud. Nagu ma kahtlustasin, siis ma ei jõudnud kaamerat kordagi sellel ajal välja võtta, aga hästi tore oli. Ja nüüd lähme vist veel õhtusöögile, kuigi kell on juba 9 läbi, aga ikkagi lähme. Ma kasutan hetkel ära nagu siin meigiruumis neid valguseid, et filmida. Võt, aga tore tehtud on ja nüüd neljapäeval tuleb siis suur poe avamine, sest see oli nii-öelda pre-pidu weekend-uudis. Tšau, käes on neljapäeva hommik ja poe avamise päev on käes, ühesõnaga. Ja ma olen täna, fokusseeri ka nüüd, ma olen täna palju rohkem närvis, kui ma olin selle peo ajal. Mul reaalselt nagu süda käib nagu tõk-tõk-tõk-tõk-tõk-tõk-tõk. Ja nii, see valgus on üldse hea, aga filmida ja veits parem. Ja inimesi on selle kaardina taga nii megalt palju juba. Ma lähen korra välja, ma üritan teile filmida natuke ka seal. Igatahes ma olen nii närvis, ma ei saa isegi aru, miks nagu. Aga hetkel on meil pooti. Ainult siis töötajad on poes. Ja kell on, mis see kell on? Kell on 9:23. Nii et 37 minuti pärast teeme poe lahti. So exciting! Ma loen 3-ni ja siis teeme kõik nii palju häält, kui suudate. 1, 2, 3. No ma ei tea, minu arust saaks valjavini. Teeme veel. 1, 2, 3. Juba parem, täpselt. Ja nüüd 3 korda valjavini, siis kui me oleme 10-st alla lugenud ja kui meie suur siis lina eest langeb. Nii, aga siis 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Appi, rahulikult. No nii, avamine tehtud. Issand, kuidas siin kajab. Oh my god, nii tore. Ja nüüd ma lähen otsin siin Marieli ja Liisa ülesse, kes tulid rõdu peale jahtuma ja juba näen, et photoshootid käivad, värgid, särgid, work it girl, work it. Ma isegi ei näe, mida ma filmin praegu. No vaata. Oh yeah. Nagu te teate, siis ma loosisin Instagramis välja NYXi meigikopri ja siin on minu armas võitja. Hello, hello! Ja ta tegi mulle Instagramis fännikontoga. See on mu esimene ja see on nii äge. Sa oled nii nõus. Käsime. Joo, nii et mis see kasutaja nimi oli? Merilin. Ja Liis. Okei, ma jätan teile selle lingi alla, nii et minge jälgima. Okei, thanks sulle. Tšau! Nii, laval läksid peale live Q&A koos Liisa, Maret ja Marit. Ja nii äge seda vaadata. Lihtsalt nagu mu ühed lemmikud tüdrukud on lihtsalt laval kõik koos. Nii äge. Vahepeal jälle küsin, kas keegi tahab küsida kelleltki küsimusi. Siin on meil.
mul on Liisale ja Mac versus Nix. Ma ilma mingi tagamõtteta peaks ikkagi vastama Nix. Näidake oma käsi nagu. Vaadake, niimoodi käiakse nagu poes. Vot, õiged kliendid. Ja päevaga on põhimõtteliselt ühel pool ja nüüd on söögipaus. Ja mina nagu ikka lähen lihtsalt burgeri teed nagu, ma ei suuda lihtsalt vastu panna. Nii et nom-nom, chick burger. Ja siin on, Liisa tahab oma burgerit näidata. Uhke valik. This is my burger. This is my Giga Blast burger. See mozzarella burger musta leivaga. That is the shit. Oh my god, see päev on nüüd minu jaoks läbi, kell on 4:30, aga kuna see algas minu jaoks juba kella 6 äratusega, siis on see päris pikk päev olnud. Ja emotsioonid on nagu nii sassis, ma olin hommikul meeletult närvis, mul süda täiega puperdas, ma vist rääkisin ka sellest enne. Ühesõnaga olen ma täiega täna ringi jooksnud ja ma Marielile ütlesin ka vahepeal, et ma tegelikult ei ole selline, ma reaalselt nagu unustasin kogu aeg mingi asja maha ja siis pidin sellele järgi minema, siis ma unustasin järgmise asja maha, siis ma pidin sellele järgi minema ja siis ma nagu lihtsalt jooksin niimoodi edasi-tagasi nagu hullumeelne vist vahepeal. Ja mul on nii hea meel, et ma sain seda päeva nagu veeta selliste toredate tüdrukutega koos, nagu seda on siis Mariel, Liisa, Diana, Maret ja Ritti otse loomulikult, kes on nagu täiesti nagu, ühesõnaga mul on väga suured sussid, mida täita nüüd. Enne nagu lihtsalt, kui ma koju ära lähen ja sellest nii-öelda kõigest kuidagi üritan ennast välja lülitada, siis mõtlesin, et räägin veel teiega viimased paar sõna juttu, et tõesti need emotsioonid on nii meeletult kuskil kõrgel ja sassis ja nii äge. Ja nii lahe on saada sõpradelt nagu mingeid screenshot'e uudisest, et pood on avatud ja mis meeletu rahvamass seal oli ja nagu tõesti teid oli nii palju ja issand jumal, te olete kõik nii armsad. Seda tahaks ka öelda, et nii tore on, kui te tulete kallistama ja pilti tegema ja tõesti hästi vahva. Ja ma arvan, et ma ei filmi täna midagi, sest et mul on tõesti meeletult väsinud ja ma tegelikult lähen teen tööd edasi, sest et laupäeval on järgmine üritus tulemas, mille jaoks on vaja väikeseid ettevalmistusi veel teha. Aga eks ma siis võtan teid sinna ka kaasa ja ehk kohtan ka paljusid teid sealt jälle. Aga davai, olgu, aitäh, et ka selle siis päeva minuga nii-öelda siis kaamera kaudu koos veetsite. Tšau, käes on nüüd laupäeva hommik ja eile, nagu te aru saate, siis ma ei võtnud kaamerat välja, sest et oli vaja jälle igast tööd teha ja õhtul käisime Joosepiga kusjuures kinos ja me käisime vaatamas seda mingit ihukaitsja filmi, kus see Ryan Reynolds mängib. Mul ei tule nimi meelde, igatahes mega hea film oli, kui te keegi näinud ei ole, siis minge raudselt vaatama. Ja nagu ma ütlesin, siis käes on laupäev. Käisin just vaba laval, sain enda YouTuberite selle käepaela, sest et ma lähen pärast sinna tagasi. Ma olen seal siis seoses tööga ja hetkel tulin ma Õismäele ühe väikese tüdruku 3. sünnipäevale. Nii et kõigepealt siis ikkagi prioriteedid on paigas, on ju, et kõigepealt tuleb ikkagi väikeste armsate tüdrukute sünnipäevadel käia ja siis tuleb tööga tegeleda. Vot. Aga nüüd ma lähengi, käin seal sünnipäeval ära, vaatan äkki, võtan korraks kaameraga välja, sest et ma tean, et Johannale väga meeldib mu videosid vaadata, nii et siis oleks tore, kui ta ennast saaks ka korraks siit vahepealt jälle vaadata. Ühesõnaga, ma räägin teiega ka esimest korda siin üritusel. Hullumeelne on samal ajal tööd teha ja teid näha, sest et tegelikult olen ma siin tööga seoses, aga ma ei saa kellelegi öelda, et ma ei tee teiega pilti, sest et I love you.
kirjutage ja 2 kõige ägedama küsimusega inimest saavad endale kinkekotid ka, nii et jah, mõtlesin lihtsalt, ma korraks võtad neid välja ja räägin teiega ka, sest muidu ma ei jõua täna mitte midagi filmida ja hetkeks oli hingetõmbepaus, aga ütleme nii, et imelik on filmida, kui kõik vaatavad. Tšau kõikidele Merlini fännidele. Ta vaatab mind nii kahtlaselt. Ei vaata üldse kahtlaselt. Miks? Nimelt, anyways, ma pean nüüd natuke kaugemale minema, muidu ta kuuleb kõike. Nimelt, sa oled maailma kõige parim YouTuber, su videod on nii lahedad ja ma armastan sind nii väga. Aitäh, et sa minuga viitsid minna sinna fotopointi ja me saame nüüd koos pilti. Ma olen nii happy ja näeme juba järgmisel korral. Aitäh, et sa siia tulid. Tšau!